Damkim tek hia Zomite, Zoland Voice Television pan hong muak ung, kei San Cing hing. Tuni January 29 Saturday ni-in gamvai tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte hih Public Voice Television pan tangkona hong nei ding hing. News khatna, NUCC te makaihna tawh a masa penpen Pyithu Nyilakhan pen January 17 pan 29 dong kibawl hi. Hih hun sung tengah mailam Myanmar gam kalsuan nading a kizang ding Federal Charter le vai tuamtuamte kikupna le thukhensatna om ding hi cih thu kiza hi. Hih General Assembly ah minam thautawi lianpi giat bang kihel a, tua lo gamvai, minam vai le kipawlna tuamtuam 30 val pan mi 300 bang kihel ci hi. Tua lakah Zomi Federal Union panin zong thu kikupna ah kihel ding mi nih le observer dingin mi khat kihel thei hi ci-in ZFU lam pan gen uh hi. News nihna, ukna buluhten makaih-in Mindat ah Zo minam ni bawl sawm ahih manin Mindat khuapi sunga om a kuamah peuh in theih ding thu Mindat Pyithu Okchoyi ten January 27 ni-in tangko uh hi. Tua tangkona sungah ukna buluhte bawl pawi meetingte ah kihel loh ding, minam lamte tawh kihel loh ding le a kihel peuhmah minam gal le tawlanyi galin kingaihsun dinga thukhun zui-in vaipuak lakna kinei ding hi cih teng kihel hi. News thumna, tawlanyi ading a kisam sumte ngah theih nangin NUG te in a zuak uh a thu nguidaih sachoh pen a beisa January 23 ni ciangciang sachoh 24,532 bang kizuak khia khin zo hi ci-in NUG pan vaipuak neiten pulak uh hi. A kizuak masak lai-in US dollar 6 million zah man bang kilei a, tawmvei kikhawl bawlin January 15 ni a kipan kizuak kik leuleu ahi hi. Zuak kipat kik a kipan dollar 3.6 million zah man bang kizuak khin hi ci-in tanupi U Tin Thu Nai in gen hi. Myanmar gam sungah ahih leh Kachin gamvai kipawlna ahi KPICT ten makai-in KIO kumpite bank paizia tawh kituakin kilei thei hi ci hi. News lina, Myanmar gambup ah hong pai ding February kha ni 1 ni-in a tendeih tebei gamdai lungphona nei ding mipi lam pan kivaihawm a, ukna buluh galkapte in tua ni sai a khak peuhmah thukhun zui-in thu kibawl ding hi ci-in laihawm khua kawikawi uh hi. Mun pawlkhat ah sai khak loh ding letmat thuhsak khol uh a, mun pawlkhat ah loudspeaker tawh tangko kawikawi uh a, upadi tawh thubawl ding ciang dongin ukna buluhte in patau linglawng mahmah cih thu kiza hi. News ngana, Zomi Federal Union, PDF Zoland le People's Defence Force Tamu Tayin Lite Zomi sanggam unau khat hihna kiptakin lencipin ukna buluh galkapte le ukcipna a zang nuam khempeuhte a beisa dong dokhawm ding cih thu thukimna kinei hi ci-in January 25 ni-in tangko khiakhawm uh hi. Hih kipawlna nih pen Federal Democracy cih ngimna a tangtun nading khut kilenin ma kipang ding hi cih tangkona sungah kihel a, Zogam huam hong kek dingin a hanciam ukna buluh galkapte le amau tawh kipawl gamsung gampua thautawi kipawlna a kuamah peuh kidokhia ding hi cih tangkona sungah kihel hi. ZFU PDF Zoland pen Mindat, Kanpetlet, CNO, CNDF, Kalay PDF cih bang mipi thautawi kipawlna tuamtuam tawh belpawl khawm uh ahi hi. News gukna, Myanmar gam nisuahna lam le nitumna lam tengah mipi galkap kipawlna le ukna buluh ngongtatte kikapna banah ngongtat galkapte in mipi khual loin vanleng zangin a kapna uh hangin galtai mi 380,000 bang val khin hi ci-in OCHA te in gen hi. Amau tangkona ah Zogam huam sung bekbek galtai 33,800 bang pha khin a, mipi neihsa inn 1,840 bang ukna buluhte haltumna hangin kangtum khin hi. Tua lakah biakinn tuamtuam zong kihel ahi hi. News sagihna, Myanmar gam galkapte in ukna a buluh khit a kipan Yangon khuahuam sung bekbek ah sihdan kipia mi 101 pha khin hi ci-in RFA in gen uh hi. Hih mi 50 sungah thukhen zum pan sihdan kipia mi 50 le a dang 51te pen a simthamin sihdan kipia hi ci hi. Hih sungah NLD MP lui rapper lasiam minthang Phyo Zeya Thaw le 88 sang naupang makai U Jin Mite zong kihel ahi hi. A beisa kum 50 sungin 1974 ဦးသန့်အရေးအခင်း 1976 မိုင်းရာပြည့် sang naupang makai ဆလိုင်းတင်မောင်ဦး ဗိုလ်ကြီးအုန်းကျော်မြင့် le 1983 အာဇာနည်ဗုံးပွားခပ် nading a bawl North Korea gam mi zinbote pen sihdan kipia-in kithat ngei hi ci hi. News giatna, ukna buluh galkapte thauvui thautang a leisak letnet puaisa mi kuate minte NUG kumpi in tangko khia uh a, hihte tawh kizom sumbawlnate pen ngongtatna le galvai ngongtatna thapia sumbawlna hi ci-in min hoih lo sayen laka kiguang hi ci hi. January 25 tangkona sungah kihel hi. Tua mi kuate lakah AK Company U A Ko, International Gateway Group Dr. Naing Htun Aung, KT Group pan Jonathan Kyaw Thaung, Two Company Group pan U Te Za cihte zong kihel hi. News kuana, Zogam khuapi kua sung tengah kha kua sungin ukna buluh ngongtat galkapte le mipi galkapte kidona 1800 val bang om a, ngongtat galkapte 1000 val si khin hi ci-in Chinland Joint Defense Committee in pulakna nei uh hi. Zogam sungah ukna buluhte tawh kikapna pen 2021 April 24 ni a kipan kikapna om teng kisim hi a, a neu nono kinawkna zong tamveipi tak om hi ci hi. Hih hun sung tengin mipi galkap 58 in a nuntakna uh hong piakhia uh a, ngongtat galkapte thahna hangin mipi 27 in sihlawh hi ci-in CJDC te suahsakna ah kihel hi. News sawmna, KIO Central Committee in January 26 ni-in tulaitak galvai buainate a hun lapin a kilemtuah zawh kei a leh Myanmar gam pen siat tawpin sia ding hi ci-in gen uh hi. Galtaite kep ding, an nek tui dawn ding, Covid le cidamna lam cihte, innveng gamte le leitung kipawlna tuamtuamte panpih ding hanthotna zong nei uh hi. KIO in mipi khempeuh deih Federal Democracy gam hong piankhiat nading khut kiletpih theih khempeuh tawh hanciam ding hi ung ci-in zong tangko uh hi. News 11na, Total le Chevron company te in ရေနံ le သဘာဝဓာတ်ငွေ့ te zuakna pan a kingah sumte NUG kumpi tungah piak nading vai le hih pan a kingah siahte pen ukna buluh galkapte sum nakpi ahih manin khaktan ding thupi mahmah hi ci-in January 23 ni-in NUG in tangko uh hi. Galkapte ngongtatna suksia semsem ahih manin Myanmar gam pan paikhiat ding khensatna om hi ci-in tangko uh ahi hi. Total Company i cih pen USA ah phuarsat ရေနံ company pi khat hi a, Myanmar gam kumpite tawh kipawlin ရတနာရေနံမြေ nasepte 1992 a kipan a sem uh ahi hi. News 12na, ukna buluh galkapte ading Russia in tanchaka ka le galvan pawlkhat Thilawa seikan ah puak uh hi ci-in Myanmar Witness in ဂြိုလ်တု man pawlkhat tawh January 26 ni-in genkhia uh hi. December kha sungin Russia pan hong paikhia tembaw pen January 24 ni-in Myanmar gam hong tung hi a, BRDM 2M kici tanker nam pawlkhat a pua ahi hi ci hi. Khit Thit Media te genna ah Russia tembaw tungah tanker 23 thaupi le thauvui thautang tuamtuam a kiguang pi 40 sau container sagih bang pua uh hi ci-in gelh uh hi. News 13na, galkapte in ukna a buluh khit zawh uh 2021 February nung sungah KIA te le ngongtat galkapte kikal kikapna 400 vei bang om khin hi ci-in KIA Central pan ပြန်ကြားရေးတာဝန်ခံ ဗိုလ်မှူးကြီးနော်ဘူ in gen hi. Hih kikapnate pen Kachin gam sung bek tham lo Shan gam nawl lam le Sagaing gam huam sak lam tengah kikapnate zong kihel hi ci hi. KIA in နွေဦးတော်လှန်ရေး pan hong piangkhia mipi galkap PDF tuamtuamte panpih banah Sagaing gam huam sungah KIA ten makaih in PDF te tawh ngongtat galkap a busim zelzel uh ahi hi. News 14na, Covid le galkapte ukna buluhna hangin Myanmar gam economics pen lungkhamhuai mahmah dinmun dongin kiasuk hi ci-in World Bank te in gen hi. 2021 kum sungin Myanmar gam sipuayi pen 18% dong bang kia khin a, a nunung pen World Bank te tangkona ah Myanmar gam economics 1% khawng bek kahto zo thei ding hi ci hi. Tua banah zawnna ngauna pen a zah nih bang hong kibehlap thei ding a, a zenzen in ukna buluhna om lo hileh Myanmar gam economics pen a zah 30 bang a khangto thei ding dinmun hi ci-in tua tangkona sungah kigelh hi. News 15na, Myanmar gam sung mipi tunga ngongtatna tuamtuam le လူ့အခွင့်အရေး palsat thukna tuamtuam hangin Australia gamah phualsat Woodside စွမ်းအင် company te Myanmar gam pan paikhiat ding January 27 ni-in tangko uh hi. Myanmar gam sung စွမ်းအင် kisapna tampitak mipi tungah a pia zo dingin ka kingaihsut uh hangin piang thei nawn lo hi ci-in CEO Meg O'Neill in gen hi. Amau pen 2013 a kipan gam sungah nasep kipan uh ahi hi. RFA te kaihkhopna ah ukna buluhna a om khit Myanmar gam pan a taikhia company a tawm pen 15 om khin ding hi ci hi. Tuni January 29 ni Zoland pan thutangkona hi zah ci ni. Maikal lamah zong cidam takin kimu kik ni.